Starleto pergantian ban. Proses pembongkaran Starleto. Semua head unit buang. Kita ganti yang terbaru. Wow. Oh, dia teknisi kita luar biasa dari Jepang nih. Oh, memang teknisi kita memang kita datangkan dari pionir Indonesia nih, teknisi Jepang ini. Bongkar semua audio. Jangan pakai martel bongkarnya, coy. Instalasi. Asli kalau atasnya nggak ada dengkul-dengkul, cuma ada clear situ.